M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anzanga pano pa Tiyankhuleni Ambuye, bwalo limene timafuna kuti Mulungu ayankhule nafe, alowe m'mitima mwathu, atizindikiritse kufuna kwake, kuti ife tikazindikira chimene akufuna tichipange. Kumbukirani paja Ambuye Yesu amanena kuti amene angomva mawu ake osagwiritsa ntchito ali ngati munthu wopusa amene akumanga nyumba yake pa mchenga. Lero ndi Lolemba pa 2 Septemba. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Korinto, mutu 2 ndime ya 1 mpaka 5. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Everetta Pupa Hauhau kuchokera ku Kulemeka Outstation Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Ndipo mawu amene tigawane amuthenga wabwino akuchokera pa Luka chapter 4 ndime ya 16 mpaka na ndime ya 30. Amene akutiwerengera mawu amuthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eliseo Ntalika kuchokera ku St. Anne Gambura Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu a kalata ya Paulo woyera kwa Korinto. Abale, inetu pamene ndidafika kwanu kuti ndikulalikireni chinsinsi chimene Mulungu adatiwululira, sindidayese kulankhula mwaluso ngati munthu wodziwa zapatali, koma ndidatsimikiza kuti pamene ndili pakati panu ndiyiwale zina zonse kupatula Yesu Khristu yekha, koma tsono amene adapachikidwa pa mtanda. Choncho pamene ndidafika kwanuko ndinali ofowoka ndiponso ndinkanjenjemera kwambiri ndi mantha. Ndipo pamene ndinkalankhula kapena kulalika, sindinkalankhula moonetsa nzeru kuyesa kukopa anthu, koma mawu anga anali otsimikiza ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Ndinkachita zimenezi kuti chikhulupiriro chanu chisakhazikike pa nzeru za anthu, koma chikhazikike pa mphamvu za Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera, ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adafika ku Nazareti kumene adaleredwa, ndipo pa tsiku la Sabata adalowa nyumba ya mapemphero monga adazolowera, nayimirira kuti awerenge mawu. Anampasa buku la mneneri Yesaya. Tsono iye adafutukula bukulo napeza pamene padalembedwa kuti Mzimu wachauta wazaza mwa ine, wandidzoza kuti ndikalalikire amphawi uthenga wabwino, wandituma kuti ndikalengeze kwa andende kuti azamasulidwa ndi kwa akhungu kuti azapenyanso, wandituma kuti ndikawapasa ufulu anthu osausidwa, ndikulalika za nthawi imene Ambuye azapulumutsa anthu awo. Yesu adaseka bukulo nkulipereka kwa mtumiki wa nyumba ya mapemphero nakhala pansi. Anthu onse amene adasonkhana m'nyumbamo ankangompenyesesa. Tsono Yesu adawuza kuti lero zachitikadi zimene adaneneratu malembo amene mwawamvawa. Anthu onse adamtamanda nkumadabwa ndi mawu ogwira mtima amene iye ankalankhula. Anthu ankati, kodi uyu si mwana wa Yosefeyu? Apo Yesu adawuza kuti ndithu muzandiuza mwambi uja wakuti iwe sing'anga zichiritse wekha. Muzatinso tidamva zimene mudachita ku Kaperenawo, tsono muchitenso zomwezo kwanu kuno. Adawuzanso kuti ndithu ndikunenesa kuti palibe mneneri amene amalandiridwa bwino kumuzi kwawo. Kunena zoona, paja panali azimayi ambiri amasiye pakati pa Aisraeli pa nthawi ya mneneri Eliya, pamene mvula sidagwe zaka zitatu ndi miyezi isanu ndi umodzi, kotero kuti munali njala yayikulu m'dziko lonse. Eliya sanatumidwe ndi kwa mmodzi yemwetu mwa iwo aja,
koma anatumidwa kwa mayi wamasiye wa kumuzi wa Sarepta mdziko la Sidoni. Panalinso akhate ambiri pakati pa Israeli nthawi ya mneneri Elisa, komabe palibe ndi mmodzi yemwe mwa iwo aja amene anachiritsidwa. Amene anachiritsidwa ndi Naamani yekha wa ku dziko la Siriya. Anthu onse amene anali nyumba ya mapemphero muja atamva mawu amenewa anapsa mtima kwambiri. Adayimirira natulutsira kunja kwa muzi, nkupita naye pamwamba pa phiri pamene adamangapo muzi wawo. Adati akamponye kunsi, koma iye adangodusa pakati pawo nkumapita. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu lero mukatenga mawu oyamba amene akukamba za mawu a Mulungu amene ndi chikhulupiriro chathu, nzeru zimene munthu umatha kuzipeza kudzera mawu a Mulungu. Komanso mukatenga uthenga umene tawerengawo, chodabwitsa nchoona kuti Yesu akuwerenga mawu a m'buku la Yesaya. Atamaliza kuwerenga akuti anthu akudabwa ndi zimene iye wawerenga ndi kumazitamandira kuti iye wayankhula mawu odabwitsa kwa basi. Kodi Yesu anawuza chani anthu aja? Choona kuti anthu aja mpaka nakafike pona kuti azita kudabwa naye. Koma akuti atafotokozera ndi kuwalalikira mawu aja, anthu aja anakwiya naye, ndipo anafuna kuti amenye, angende, amuphe. Mawu omwewo Yesu wawerenga ndikunena kuti zimene mwamvazi zikuchitika lero. Sanatambasulidwe mawu aja. Wangoti atambasule mawu aja, anthu aja kupsa mtima. Ndizomwe zimachitika ndi ifeyo lero kuti Baibulo muli nalo, ena lili nyumba mwanu, ena lili mwina m'maofesi mwanu, mumaliwerenga, ndipo mukaliwerenga mmamva kukoma. Mmamva kukoma kwa basi, mawu a Mulungu mawu okoma. Komano mawu ajano akapita ku chalichi, kapena akalowa mkamwa mwa wina wake, alaliki pano akabwera ndi kuzatambasula mawu aja, ndi anthu amamva kukwiya, anthu amamva kupweteka. Chomwe chija kusonyeza kuti mawu a Mulungu akakhala m'Baibulo muja amatha kumakhala ngati opanda mphamvu. Akakhala m'Baibulo muja mawu aja amatha kukhala ngati osaluma. Akakhala m'Baibulo muja mawu aja amakhala ndithu olungama abwino. Komano ntchito ili pakuwatenga mawu aja ndi kuwatambasula ndi kuwasungunula. Chifukwa chani mawu amapweteka pamene mwasungunula? Amapweteka chifukwa chani pamene anthu mwalalika? Chifukwa choona kuti ulaliki ndi chani? Ulaliki ndi kuti mwatenge mawu aja alowe m'moyo mwanu, akafotokoze za moyo wanu, asalambalale china chilichonse. Ulaliki ndi kutenga nzeru za Mulungu ndi kukazika pafupi ndi nzeru za anthu. Monga kutenga mawu aja kuti zimene timanyamula ife ndi nzeru za Mulungu, ndipo pazitenga nzeru za Mulungu zija ndi kukaziyika pafupi ndi nzeru za anthu. Ndipo makhala ngati watenga chovala chanyuwani choyera ndi kukachiyandikisa ndi chovala choyera china yake chimene chathimbirira. Chimene mwina yake uja akamachiona pachokha amachiona ngati chokongola, chovala changa chinchokongola. Komano mmene pangobwera choyera chicha chimaoneka kuti ichi chinchonyasa, ichi chinchosasamalidwa. Kukwiya kumene anthu amakwiya akalalikiridwa kumakhala kuti mawu aja atengedwa akalosedwa moyo mwawo, ndipo atalowa moyo mwawo muja aonano kuti apatu ine ndimaperewera, apa sizimayenda bwino, apa pa mawu akunena za ine, chimene chimakwiyitsa anthu. Mukazaona ulaliki umene anthu akungosekerera mpakana, ulaliki umene apake mwina uli ndi vuto. Mukazaziona nokha mwawerenga mawu a Mulungu nkusasusika pena pake kuti pali pena pake poti mukonze mawu amene osanafike. Chifukwa amene kuti mawu a Mulungu ndi amoyo ndi akuthwa ngati lupanga lakuthwa konsekonse, ndipo amabaya kukafika ngakhale pamene minofu ndi mafupa zimakumana. Mzimu wa Mulungu umene umakhala mawu a Mulungu ndi umene umapangitsa kuti anthu fe tizimva kupweteka. Kumakhala ngati munthu amene watenga mankhwala ndi kukayika pa bala. Ngati wewe utaganizeza kupweteka kuja, bala lija silipola. Ngati wewe utaope kupweteka kuja, bala silipola. Chifukwa chambiri ife mitima yathu ndiyo sapola. Chifukwa timakana mankhwala amene ali mawu a Mulungu, chifukwa kuti amapweteka. Mawu kuti uvomere kuti ndimve kupweteka bola ndichire, iwe chimapanga iwe ndi chani? Umuopseza amene akulalikayo, umutupse. Iye uja abwerere mbuyo. Koma poteropo umakhala kuti kuonuka mzimu wako omwe.
lero akunena mawu akunena kuti kunalipo aneneri anthu ambirimbiri nthawi ya Naamani, koma anachizidwa ndi Naamani yekha. Chinachitika ndi chani? Nthawi ya Eliya kunali anthu ambiri amene anali anjala amasiye, koma amene anayenderedwa ndi mayi wakumasiye aku Sarepta yekha. Pali zinthu zimene ukamulola Ambuye kuti akhale moyo mwako, ndiye kuti zinthu zija zimakufikira, madalitso aja makufikira. Koma ngati ifeyo tikhala anthu ozikika mu nzeru za anthu chabe, monga kufotokozera mawu oyamba, kuti ifeyo tikakhala anthu amene kamvesedwe kathu ka Baibulo timangolimvesa ndi nzeru za pansi pano, Baibulo lija limakhala popanda tanthauzo moyo mwathu. Koma amene akalitenga Baibulo lija amadziwa kuti izi ndi nzeru za Mulungu, zimene nthawi zake zimasiyana ndi nzeru za anthu. Amene azindikira chimenecho amati akalitenga Baibulo lija amadziwa kuti ndili ndi ntchito yayikulu yoti ndisakatule, ndimvesese, ndikhale pansi. Zomangowerenga Baibulo mothamanga na kuganiza kuti uzimvesa, izonso ndi zina. Chifukwa Baibulo lija si mawu a munthu, ndi mawu a Mulungu. Anthu amene nthawi zake akakhala amana kuti ichi chikuti makhulupirira bwanji, icho nchosagwira, icho nchosagwira, amayeza chikhulupiriro chawo ndi nzeru za anthu, amayeza zimene wamakhulupirira ndi nzeru za anthu chabe. Mukazangokhala munthu otero, umaganiza kuti Baibuloli ndi novelo chimozimozi, umaganiza kuti Baibuloli ndi buku la physical science chimozimozi, simuzamva kukoma kwa chuma chimene chili m'Baibulo. Awa ndi mawu a Mulungu, ndipo amasowa kuti munthu ukhale pansi. Ambuye Yesu atawerenga mawu aja anakakhala pansi, ndipo ananena kuti zimene ndawerengazi lero zapherezera mawu amene ndawerengawo. Kusonyeza kuti zimene zawerengedwa zija zachitikadi mmoyo wanu uno. Kodi ino ndi ine zimene timawerenga m'Baibulo zija timazipasa mpata kuti zikachitikedi mmoyo mwathu? Kodi ino ndi ine tikamakhala chikhulupiriro chathu timachipasa mpata ona kuti chioneke kuzera kuzimene ife timawerenga? Kapena tikawerenga mawu aja timangokondwa kuti tawerenga ndi kuyamikira kuti mawu abwino, mawu omveka? Kuti udumphe kuchokera pa kuwerenga mawu aja ufike pona kuti mawu aja agwiradi ntchito moyo mwawo, afika pabala penipeni pamene pakuena kuti pachizidwe. Ndipo ife amene timalalika, ife amene timagwira ntchito imeneyi, tiyenera kumaziwa kuti ndanyamulawa ndi mankhwala opweteka amene ndikatumiza kwa anthu aja akapweteka. Ndi amene amachitira adokotala, mayi akakhala abwera ndi mwana amene ali ndi bala, amauza kuti mungwire molimba chifukwa kuti mankhwala awawa apweteka. Ndi akapweteka ngati simungwira molimba athawa mwanayi, ndipo athawisa balawo. Timatenga mankhwala amenewo ochedwa mawu a Mulungu ndi kukawaponyera akhristu ncholinga chona kuti mitima yawo ichire. Timatenga mawu amenewa ndi kukawaponyera ngakhale ansembe amene ncholinga chona kuti nawonso mabala awo apole. Timatenga mawu amenewa ndi kukawaponyera maepiskopi kuti nawonso mabala awo apole. Timatenga mawu omwewa ndi kukawaponyera mabanja kuti nawonso mabala awo apole. Timatenga mawu omwewa ndi kukawaponyera andale kuti nawonso mabala awo apole. Mawu a Mulungu ndi mankhwala, ndipo tikuona kuti tiagwiritse ntchito kuti ifeyo pogwiritsa ntchito nzeru osati za anthu koma nzeru za Mulungu tizindikire chuma chachikulu chimene chikupezeka m'mawu a Mulungu. Ndakuthokozani abale, tiyesinga zakhaziso pomwepo munali ndine Elizeyo Bambo Nthalika. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.